Belun sira, agora ami iha be restaurante xinés. Sushi. Jenny. Amor. Jenny, queres que mano coma tu pizza? E seu mano come? Então, filho, estás a gostar? Estás a comer o quê? Ai, William han be buat ne'e. Ah, é bom, filho? Gostas disto? Isso chama-se kerupuk. Diz lá, kerupuk. Kerupuk. Em Tetun chama-se kerupuk. Jenny, estás a comer o quê, filha? Pois é, belun sira, agora ne'e ami iha hela restaurante xinés, ne'ebé foin loke iha Évora. Boa para mate. Ami mai estrear. Mãe. Foi quando que isso abriu, meu amor? Hã? Essa semana? Oh, semana passada. Mãe, olha, tira lá um vídeo, tira lá um vídeo. William atu han sushi ona. Mais para frente, tá? Mostra lá. Boa! Muito bem. Bem, agora atu han kerupuk uluk. Ne'e, belun sira, kerupuk. Ohin ha'u hili ikan boot rua para ha'u ho Jennifer. Eu dei dois peixinhos para eu e a Jennifer. Sim, obrigada. Ai, fala nisso, está aqui agora. Ne'e, belun sira, imi haree to'ok. Ikan. Jenny, tá aqui peixe, filha. Tu e eu, tá bem, meu amor? Tu queres peixe? Também eu. Ela queria, peraí, tá quente. O pai depois abre para ti. Tem que abrir, tá bem? Vai cá, o tico. Mãe, o que fica atrás? Tira lá. Deixa eu provar aqui. Ida-ne'e ha'u-nia favoritu, belun sira. Ne'e ha'u kona-ba ne'ebé, Xina sira ne'ebé, loja sempre han. Mas ne'e husik sira hotu tiha lai, ne'e han. Ok. Ok? Han uluk sushi. Ui. Não, isto não acredito. Vá à prova. Uau! Eu é que fiz coisas que estão mais saborosas. Anda cá, toma lá, vá. Bem, e tu? Cuidado, assim estraga-se, filha. Isto é o quê? Bom. É bom, filho. Não, filho. Sim, não, pode. Abre e fecha. É muito bom essa. Eu gosto. Estás a ver? Mas por que que tens que comer com isso? Força. Sushi Johanna pergunta. É bom ou não? Mas isso depois vais buscar mais. Ne'e sushi tan. Gosto, gosto de sushi. Este é o meu prato de sushis. E olhem para isto, um sushi com pepitas de chocolate. Belun sira, imi haree took saida mak ida-ne'e. Ita bolu lahau tilun, Timor. Ne'e, ne'e. Gosto. Amor, tens que provar este, amor. Ok. Tenho aqui, já comi. O quê? Toma lá, Na minha mão? Qual? Essa? Posso comer tudo, não quer? Sasate. Vai, vai dar bom? É com caril. Não gosto. Gostas de caril? Ei, onde é que estava o meu papel que estava cá em baixo? Dê-me lá o teu, para limpar isto. Tens dois papéis, mãe. Pediste a alguém? Papel. Sim, sim. É bom, 2,99, 2,19,95, 8,90, bebida à parte. Sim, sim. Só criança. Eles não percebem a tua língua. Eu tô falando inglês. एउटा ड्रिङ्क होइन त? अरूको लेख्नु पर्दैन। O que é que tem um alicate? Ne'e belun sira, ita to'o ba ikan. Ikan ne'ebé ulun mak ne'e hamnasa hela. Ne'e William nia sushi, bikan boot ne'e nia han hotu tiha ona. Quer alguma coisa? Jenny, não é para deixar coisas cair. Aqui assim se maneira. Já deixaste cair coisas. Viziñus bem hotu. Não, ela deixou cair. Ela deixou cair a mesa. Tá bem, passa pra frente. Tá, passa pra frente. Deixa eu ver.